Good morning, class. I'm Teacher Alice, your English teacher. Today we're going to learn about passive voice. Before we know about passive voice, we have to know about active voice first. So what is this active voice? Well, active voice is a sentence that subject does the action. For example, Alice drinks tea. In this sentence, Alice is the subject and tea is the object. And for the passive voice is the opposite of active voice. It means the sentence, the subject receives the action. For example, tea is drunk by Alice. The subject is tea and the object is Alice. You see, tea is drunk by Alice. ค่ะสำหรับ passive voice นะคะก็คือประโยคที่ประธานเป็นผู้ถูกกระทำนะคะเราจะต้องรู้จักทั้ง passive voice แล้วก็ active voice นะคะ active voice ก็คือประโยคที่ประธานเป็นผู้กระทำเองนะคะอย่างตัวอย่างนะคะ Alice drinks tea Alice เป็นคนดื่ม tea ด้วยตัวเองนะคะสำหรับ passive voice นะคะมันก็จะเป็น tea is drunk by Alice ชาเนี้ยถูกดื่มโดย Alice ชาเป็น subject ก็จริงนะคะแต่ชาในประโยคนี้เป็นผู้ถูกกระทำโดย Alice นะคะ Present passive voice. There are 12 active tense in English. That means there are also 12 passive tense. But this year we're going to study only 2 tense. 1 present simple tense and 2 past simple tense. For the structure, we use subject plus verb to be plus verb 3. Verb to be, we're going to use is, am, are because it was present passive voice. ค่ะสำหรับ present passive voice นะคะจริงๆแล้วมันมีอยู่ทั้งหมด12 active voice นะคะเพราะฉะนั้นก็หมายความว่ามันจะมี12 active voice เช่นเดียวกันนะคะแต่ปีนี้นะคะเราจะเรียนเฉพาะ2 tense เท่านั้นก็คือ present simple ธรรมดากับ past simple ธรรมดานะคะโครงสร้างของมันก็จะเป็น subject บวก verb to be และตามด้วย verb ช่องที่3นะคะ verb to be ที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะก็จะเป็น is am และ are นะคะเพราะว่ามันเป็น present passive voice นะคะไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ How to change into passive First active voice Sebastian writes a book First we have to looking for subject which is Sebastian and then looking for the object which is a book and we're going to switch object and subject like this. We're going to change Sebastian into object and we're going to change a book into subject. So the passive form is like this. A book is written by Sebastian. And don't forget verb 3. ค่ะการเปลี่ยนให้เป็นประโยค passive voice ก็ง่ายนิดเดียวนะคะให้เรานะคะนำประโยค active voice นะคะตัวอย่างนะคะSebastian writes a book นะคะเราก็จะต้องหาประธานก่อนเลยค่ะก็คือ Sebastian นะคะเป็นประธานนะคะแล้วกรรมก็คือ a book นะคะจากนั้นนะคะก็ง่ายนิดเดียวค่ะสลับตำแหน่ง2อันนี้นะคะเอา Sebastian ไปไว้ข้างหลังแล้วก็เอา a book ขึ้นมาไว้ข้างหน้าประโยค passive ก็จะเป็นดังนี้ค่ะ A book is written by Sebastian เห็นไหมคะอย่าลืมนะคะ verb ต้องเปลี่ยนเป็นช่องที่3ด้วยนะคะซึ่งwrite ช่องที่3ก็คือ written นะคะค่ะแล้วอีกนิดนึงนะคะสำหรับคำว่า by นะคะหลังคำว่า by เราจะใช้เป็น object pronoun นะคะคือคำว่า me you him us her them แล้วก็ it นะคะ remember after by we only use object pronouns that means if subject is I we have to change it to me If subject is you, we have to change it to you. If subject is he, we have to change it to him. If subject is we have to change it to you. And if subject is we have to change it to us. And if the subject is she, we have to change it to her. If subject is they, we have to change it to them.
And the last one, if the subject is it, we have to change it to it. For example, he does homework. This sentence is active voice. When you change it into passive voice, don't forget to change he to him. For example, homework is done by him. ค่ะสำหรับการทำเป็น active voice เปลี่ยนเป็น passive voice นะคะเราต้องอย่าลืมเปลี่ยนนะคะอย่างที่บอกนะคะหลัง by จะต้องเป็น object pronoun เท่านั้นนะคะ he does homework อันนี้เป็นประโยค active voice นะคะเวลาเราเปลี่ยนเป็น passive voice แล้วมันจะได้อย่างนี้นะคะ homework is done by him เห็นไหมคะอย่าลืมเปลี่ยน he ที่เป็น subject นะคะเปลี่ยนเป็น him ที่เป็น object ในของ passive voice ด้วยนะคะ Okay, you can check out more detail at English exercise page 140 to 146. Don't forget to check it. And let's practice some more. Please open your everybody up. Page 65, part C. We're going to practice some more. เดี๋ยวเราไปทบทวนกันนะคะ Okay.Before we going to do the exercise, we have to know the word perform and display. Perform and display, they both work. Perform is to entertain people by dancing, singing, acting, or playing music. For display is to show something or a collection of things that it can be seen by the public.We also have verb 1, verb 2, and verb 3 as well. The both words, verb 1 is perform and display. For verb 2 and verb 3, they both add only ed. We got performed, displayed. ค่ะก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดนะคะเราก็จะต้องรู้จักคำว่า perform แล้วก็ display ก่อนนะคะ perform นะคะเราจะใช้ในการ entertain คนนะคะโดยการเต้นรำร้องเพลงหรือแสดงดนตรีหรือมิวสิกต่างๆได้นะคะโดยเราจะเน้นที่คำว่าคนนะคะเป็นการแสดงโดยการใช้คนนะคะส่วน display นะคะเป็นการแสดงสิ่งของหรือ collection นะคะโดยที่จะไปตั้งโชว์ไว้กับในที่สาธารณะนะคะซึ่งสองคำนี้แตกต่างกันตรงที่ perform จะใช้เป็นคนนะคะส่วน display จะใช้เป็นสิ่งของนะคะสำหรับ verb ช่องที่2และช่องที่3ทั้ง2คำนี้ก็เติม ed ทั้งคู่เลยนะคะง่ายมากนะคะ Okay before we going to do the exercise part C I want to remind you about 6 words that we learned before.The first one is body opera, Picasso painting, Shakespeare play, Beethoven symphony, Michelangelo sculpture, and the last one, Balanchine's ballet. Do you remember all these 6 words? Yes, if you can remember 6 words, it's going to be easy one for you. The first one, I want you guys to tell me what is the vocab.For number 1 and what is verb? Don't forget we only use 2 verbs, perform and display. Number 1, the vocab is body opera and verb is perform. Yes. And number 2, the vocab is and the verb is yes.Picasso painting and display. And number 3, the vocab is Shakespeare and the verb is perform. Very good. So, if you know all these 3 exercises, you can create the passive sentence. For number 1, body opera are performed here.Number 2, Picasso painting are displayed here. And number 3, Shakespeare play are performed here. ค่ะถ้านักเรียนนะคะจำคำศัพท์ทั้ง6คำที่เราทำได้นะคะเราก็จะ
ทำแบบฝึกหัดตรงนี้ได้ง่ายนิดเดียวนะคะโดยที่นักเรียนรู้ก่อนนะคะว่าคำศัพท์คืออะไรแล้ว verb คืออะไร verb ในที่นี้เราใช้แค่2ตัวนะคะคือคำว่า perform กับ display นะคะก็จะได้เป็นทั้ง3ข้อนี้นะคะเราจะไปต่อกันอีก3ข้อหลังนะคะ Number 4 The vocab of number 4 is Balanchine's ballet and for verb is perform. Okay, number 5. What is the vocab? Beethoven Symphony and the verb is perform. Very good. And the last one. Do you guys remember? This is Michelangelo's sculpture and verb is display. Okay, you know the vocab, you know the verb, you can create the sentence. Okay, นักเรียนก็จะได้ทั้งคำศัพท์แล้วก็ verb แล้วนะคะจากนั้นนักเรียนสามารถแต่งประโยค passive ง่ายๆเลยได้นะคะเดี๋ยวเรามาแต่งไปพร้อมกันนะคะข้อที่4นะคะก็จะเป็น Balanchine's ballet are performed here. Number 5. Beethoven's symphony are performed here. And the last one, Michelangelo's sculpture are displayed here. ค่ะ เป็นไงคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะประโยค passive voice นะคะ Okay, finally I want you guys to take your ink egg out. And turn to page 154. And the page is supposed to look like this one. Okay, exercise 1. Exercise 1, make a sentence into passive voice, which is super easy because we already give you the subject, the verb, and the object. Remember the structure, subject plus verb to be plus verb 3. And don't forget, after by, we only use object pronoun. Don't forget. ค่ะ อยากให้นักเรียนนะคะทำ exercise ที่1นะคะง่ายมากเลยค่ะให้เราเปลี่ยนเป็น passive voice นะคะครูก็ได้ให้ทั้งประธานเอาไว้ให้แล้ว verb ให้แล้วแล้วก็ให้ object เรียบร้อยแล้วนะคะโครงสร้างของมันก็จะเป็น subject บวกด้วย verb to be ตามด้วย verb ช่องที่3นะคะแล้วอย่าลืมนะคะหลัง by นะคะให้เราทุกคนใช้เป็น object pronoun นะคะที่เป็นกรรมเท่านั้นนะคะแล้วก็ don't forget verb to be we use is am and are verb to be ที่จะใช้ในวันนี้นะคะเราจะใช้เฉพาะ is am และ are นะคะเพราะว่ามันเป็น present passive voice นะคะง่ายมากนะคะก็ให้นักเรียนทำให้เสร็จนะคะสำหรับ exercise ที่1จากนั้นแล้วเราก็จะไปต่อกันอีกค่ะที่ exercise ที่2นะคะอันนี้ก็ super easy เลยค่ะ I want you guys to complete the sentence by writing verb to be and verb 3 อันนี้ก็ง่ายค่ะให้เราใส่แค่ verb ช่องที่verb to be แล้วก็ verb ช่องที่3เท่านั้นนะคะ For example ตัวอย่างนะคะข้อที่1 number 1 they give you not slash open this one and the answer is supposed to be is it open like this one. Okay, for today your homework is exercise 1 and exercise 2 page 154 to 156. So enjoy your homework and don't forget when you finish it just take a picture and upload back to school. ค่ะสำหรับการบ้านนะคะก็มีแค่ exercise ที่1กับ exercise ที่2ใน INX นะคะหน้า154ถึง156นะคะเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะให้นักเรียนถ่ายรูปนะคะแล้วก็อัปโหลดกลับมาทางโรงเรียนนะคะตามวันแล้วเวลาที่โรงเรียนกำหนดนะคะ So that's it for today. I hope you guys enjoy my clip and see you next time. Bye. Enjoy your homework.